Күнді көрәшілер бітер жакускаттан іти істің ағарды. Кисте онна краска, кистелен эгетигер умсугуттар эфирге эйтни ыңырдаган болуктун, бүгүн биһиги аяр кутум артыгар диэн ужор кудоһуннюк живописец Иннокентий Карякин быстапкатыгар келен турабыт, онан бүгүн олус интерене болу биһи эфир бытыгар бирге болуң. Ахсанитан саалан турбут быстапка элбэх сэнгэрини онна бихиребили ылла бихитни бу бүгінгі эфирга түмел үлэхэте варвары Илинчина Зравнеева кэтэхэн турар үтэй күнінен варвалинчина. Дэрэ быстапка кайдах астай бу бихит тилэх баттаха кэлэмбит бүгін корэбиджа кэпсэрэ. Оюхут Иннокентий Карякин аяр кутум артыгар быстапка бу күннэрінен түмүктэненэрэр. Национальный художественный музей быстапкалыр салатыгар. Бу быстапка олус элбэх сэнгэрини ылла. Эпикедлы эдериттен эменигер тие, оготуттан оңыргер тие, арас эдеритчат болун жон барыта келен сэнгэрен олус элбэх кейі бу быстапканы көрдү. Күнгі ортотынан тэхэ кейі келен барды? Күнгі ортотынан сүстен тақалыйча 200-чі күрдік кейі көрді бу быстапканы. Бәйен бу түмел үлэхті боларын бұхытынан ордук ұраты бочары, стили, онда опсайын қадақ сыны былы берен әті Иннокентий Карякин өлерігер? Иннокентий Карякин өттон ұджор ойығыт болла. Кене ағата Иннокентий Карякин бұ сақа серін білдер жвеписіз ойығыта. Кене нет то бігі бұ жылырыян нүркін бұатуңа бұатур Олонқоғы Эллей Сипцеп Владимир Карамзин болан иллюстратор бұхытынан ойығыларын білебіт. Оныттон бігі музей бұтығар Иннокентий Карякин үлелері постоянна экспозицияға бағалар. Олының доғаны әттәққа бұ Иннокентий Карякин күрәр дағыттен ағатын ойығыт, доғыттырын әйгетігер бұ ойығыт, әйгетігер ұлапып болын. Онына кені бұ біліңе анығы кәміне самай бұ ойығыттартан бір тахарылақ, айар үлелеқ құдығынық бұхытынан бігі кенін ғын алыбыт. Онына кені әқа бұ сүрдәғ ұлақан сүгәр әппетіне сүктерілі жарын кені жоғынық бұ айар үлетінен бұ быстапқа қатынан жоңғы сергеға жолу бәліқтен, үйіріні бұкәрені бәліқтен бұстапқатын маңнық тағар бұты олыс жүгей. Орды кенеға айылға болт таптал түй сирін олығы көстірді? Иннокентий бұ самай бір чөпчу тематынан ұтын кене сақа сирін сақа кейетін олығын жағын, сиерін, туымын бұ бай-байын айбытын туқ бар сақа кейтін бұғатығар сытар темәні бартын тарыян көрдірір кене айменеларғар. Иннокентий Карякин өттін таттаға түрі бүті кене бастан бұғағалырғар өттін ұскола ұғы сағыттан бартағаланар сағылар. Ол күрді кене таттағы музыкальный ұсколаға бастан үйрені кетбетігер кенені бастықынан ұғой бұд бұ Люция Степановна Кривошапкина болар ұчытала ұғы сағын. Ол кәнеттен 1900 сағуған ағысыллақы кенеджі Кускайдағы құдыршына өчерешіға бігі бұ сақан ұротын нұродынай құдығынюға Эдуард Васильев мастерскойгар ұғылан үйрімеді. Ол кәнеттен кене салғы үйрәған Красноярскайдағы институтқа, художественный институтқа Александр Александрович Покровскай мастерскойгар үйрімеді. Оның кене айар үләті әтігірдік тағым бұғытынан үрден. Оны болына бұ бәтін персональный выставкаларынан бұ үш сұллағы тәкен үргелге выставкалабыта. Ол кәнеттен бұ выставка тағыста, оны бұ бұғығар кені дөйдіттігі әрімі выставкалығы жібіта. Оның жон серге кеніне білер, сөбілер, оны Иннокентий бәті бұ социальный сеттергенін олыс активынайдік таққар болын. Бұ сақа режоны болбатақ аң дөйді бұ бігігінен ағасырайденен бұ түрк өміктарын жонлар бары интерегілдер. Онты бір дәләқтірі құдығыныктар кенеға тоқ сыны бұлы белділері құлыра бұттарайын сағаланы етігір. Бір іделіяқтары тұн бұ кеша бір өттін күн тұттар құдығынық болар болаға де. Кені сағынан өттін бұ айар таланнақ жон сағығар әдер құдығыныққа керсер болаға де кені. Оны тұн самай білейте әтені ғар бұтым күрдің тағарылақ өлелек. Бігі ойуғы тұттын бәтін бұ сірге кәлбет аналын кені бұ үйелеғі туайырын өйден тұран бұ үлелегі жар бір тағарылақ ойуғы тен әтектін бағырын. Валенчина, кене картиналар өсе ұраты энергетикалақтар ден әйге сыны бұлы бері атты? Оннық, картинаны?
Ага, буда хартына нукердок бит нехолобур кине. Эти саха сүтенерер темаларын төрүт эйгени кинин хачу дүкө дүрөкөстөр саха нага болдун, саха сөйүтө болдун. Онна кине сөбүлүр кас бидди оюу сөбүлүрүңдөр дөө. Колобур кине ха бете этеринен каллан күхтүнгүн өңгө бүлүбүндир. Ол гана баран бу быстапканы келен көрбүт жон сеңерәчилер этеллеринен кине. Выставканы көрөн тагыстак бытына сырдабыт, ырагырбыт бии. Просто дугалын чепчен бу үйөрөн көтөн жолунан таксабыт дийен. Колобурун бу үлөгө бии көрдөк бытына кини туттар краскалары атын сахара жана болбатак бу туук бар Жокускай курорт олоктоктору республика гылжыттары келен көрдүлөр. Уну велетен этелер кини болана краскаларга сырдык ити иконага майгыны курдук краскалары туттан оңорбут картыналары кийека жайыта сүрдөк күстөк. Нарай көрбөтөк жон эссаханны көрүктөрүн себеби бу картыналар. Көрбөтөк жон инакенти наа чүгөдө бу социальный сетька Instagram канал болун, Facebook болун, андойдуга бу эгерге такарган хаа чүгөдө активнайдык үлөлөйт бир. Аныга художникте канада ол онно кени бардын тук барсаңа үлөлөрүн бардын таара турар. Варваровичне кевсени махнавын бүгүн бүгүн выставкага художникте кара караха көрсө кесиптер түгөнмүт үйүнө. Инакенти үтөө күнүнөн? Үтөө күнүнөн Екатерина. Жара выставка тох дохую келлей, тох ситихи келлей, бен сананкта бахастыл лейнер. Антам был аяр улейк маннык выставка, персональный выставка лох надо дианы вон. Мен был икис лохан выставкам болар, юсуллаата бастыкы персональный выставкам бол бута. Вот юсул боламарам был алтон лене муньян таран. Был камдраги мен залыгар, джон черге джюлюгар. Таадым. Антон Джон Сергей Хабилян сырытты бұғылақ. Маннык выставкалар қодығынникі қолабыра. Түмі қоңыстырғар, туғамет бәтігар толку илынарғар, меттон мен олық болар болады. Маннык қаянды нада. Джон ханатын анатын істен дәрші үлелерге, қамнырға тоқ болар болады. Тирақ болар. Тирақ болар, ең кәрден бір ең көрдік болар. Оны сыйған қалтаған көреған маннык. Сөп инакенти бу автопортрет тагар бийек элен турабыт, бу кетегенче 17 гылла коңыл сурулубут үлө. Бээни ургуйдур тэ устуй. Бээни оңоророт кетек устук. Атын аяр үлө айт кудоонюктар бары токтактар, автопортрет тактар. Онун бээни мен баруулан көрүйм дейм мен бу аас выставка бар. Мен эңгем дейм выставка бар. Бул сүрүн үлө бытынан турбута үлө. Антон Джон Хельге көрөн билер бул атайын табылды болду жаны. Картыска көрөндү оңорондо. Картыска. Сиркка көрөн оңорон оңорок. Сиркен жутуна картыскан жутуна. Эн выставкага бу эрде мекелен көрө кыл жыбыты. Аялга, тысирин олого, таптал, ии, бен чуга саймактарын элбек картыналары баалар. Эн офсайнан бу выставкагынан жоңго хергега тугу тирердикен багар бүкүн бийин төлөстөндө. Антон мен үлөбүн бу маннык бартын кол болгон тон көрдөккө сага кетер. Кандай нада бетти анатым жон на сеңерде. Онда бу мен сахабын ден тох угунда багылак ди анатым. Өйдө бил. Өйдө бил хаддар кидде багылак жонго. Мен бием онук сыйлама да ачам улахан сок булгала кадыр бием ис турупун көрдүрөр булдам ди манна. Үлөлөр бер. Тугу ханырбын, тугу өбүлүбүн. Уруйдугун аны жан серге хаңарда. Анан мен үлөлөрүм тө жонга тугасты кирбите. Мен улахан үрүй болар. Ийди кирен көрөбүттү. Бартал тоон өлө турда. Бу касыллах үлөн болары. Анты бу осы алтон үлө. Онтан такыл ийге барта. Оны маннык муньян тара хомер улахан ту усту курдук. Оны мен жоллах кеп үйрүн ананам бе ман бачылэни муньют. Орок кулур аяр үлэ хэтэ гыр хана ус болду маннык муньяр. Бар онтон даны хеттерен мустакала аттары болур. Онын те мен бе хандыр үйрөмүн бачылэл бахлэни муньян жоң мақырдыр бүтте. Эн бен бу холобра инакенти кариякин визитката болар ден картынанын кандай үлөнү аттың эте? Жону көрөчү бар. Мен там бу мен. Ден кандай үлөнү чоп четер кылам сок. Эн анималистикага үксүгөр үлөлигинди. Кепси кар холоро бу көтөн ихер, үһө даваян ихер, огустур үстү көрөк кайып. Эти тугут дедим нагай. Там бу мен үлөлөр бер. Мандык огус
таланы болды, ғылғыда болды көтерел бәк, мен маны тұқтияны. Теки, қаттыра көңіл болықта. Тұқты маны қайы, тұқы қолынады. Бен маны өбілеу. Қатчақ. Қатчақ оқ болынады көрдік. Оның ебіліңі олыққа болы әмейдағына. Ол қамен әрлақтияны. Олды тұқыттан болы, мен өлеверді болды. Оны де әлбәк интервьюгін ақтым, онына ақпыпынан көрдіқпіні ән біліңі олығы бұ ұрғығығар ұлғанық тұғаммаққын де, аспыт олығы көрдірілген, ұрдырылген. Мен әлбәк әдігеті өйден көрдікі көрдік, аспыт үйе, аспыт біреме, жұнлары әргеті көстір. Оны бұ біліңі біремені оңырыр қаддырымен қабай бір. Пока сейті қотолік күн бұғыла. Или хотя бы это. Блинги уйне, бу блинги, это художник такой уйне, уроки тоже они ун. Он видит, как треба аспект уйне, бей бремя, кольдра. Ну, кинди, я хотел уроки другар тох и не берери. Хотел, джоном, я ген, что и было надо. Чего с доктором, мимбара. Юбилер амалары көмек олары болуы. Осы тулам әйінген тұқ болынады. Барады. Толыры болынады. Толыры болынады. Чоғадек ей үлкетірікке, қамынгенге. Бұ қартынаны бағалысы кәпсең дұ? Тұқ есіз қоғаны ғой көйе күні бер? Көйе ұ. Юбилейінде дұғар ананан оғылды бұта. Владивосток ураковарам выставка как там когда оригинальный выставка во манна ветеран образа или им бары элен хаян биттулер когда гастер бит Аллаха гаях халлар он ветеран во урокутун доктора на тастерен урокку беремеден олар бутылогон сана кый Өмейін тоғыз күнер болу өттен әрдіға. Демек чірге тоғық білейіне көрдірірі? Демек чіргенін төмен тоғық тем бұттым. Хаста қай оңнатым тоғық болады. Мұдыра еген болуыны. Көрдірір? Көрелейік. Сәп, әнекенде ән бәйін құдуынюк ойуғыт әйгетігер ұлапыт кеге оланды. Аған ұсколата ме ұлқан сабыдылылыра болу ән рүйдіргір? Мен ағаматтан әнекенде Димитриевич қарияген. Мы ойлы дүйінің үскустуға бәйтін атын аттапы кей болар. Кені тұрапчы мен жақсы нәлегіттен түріпті ақыты, ол нәлегін әлбақ құдығынюк түрің үскен аттырын аттапы нәлегі болар. Бұ ампар қотында дейін қарттығына әлбақ үгіз сенәрейіні ұлы дей. Әлбақ кей бұ қарттығыны көрін оғыс ағын санамы болықтақ. Бу тугу кырагыжан мәғаттар кәжас мәғаттар ампадыргар нағам сүйірі ханы үйрәдім. Кейінде кейден көріпін, кейінде пшенгелерін көріпін нағам. Анаға қаттар анды өйті байы долы барытында да қалылын тұрып үлді. Оны келдер бәттір болды кәжастар. Аннық. Оның көріпін дақтан болды. Адар маңды көлейінің оңғыруым дем бұл. Ана кейден. Тән жөн әбілдір, аға қыда таппыппын бұғала. Оннық. Хәп, әнекенде, онтан ән өлілерген бұл маңы көрірбінен үгістік сұлғы, оғыз, көстер, онына бай-байандай тематығыр әлбәқ қартыналар бағалар. Бән бұл қаса яңын аққын, бұл тұрғын әбілдір? Мен ұлыған, оның әкерді айдан бұл тұрғын оғы. Просто Оның әйті байыны журналы еген, дөбілі әйінеті ең әлбәқ болып. Бұл тематы ағыр бұның қыра ордақ бәтті әбілі еген. Әйіға маңдық, бұл маңдық болуқтақ дейін керерді бітір ұруыда кестеған тұттықаны бәйті маңдық тақсын ерді? Ол бастан төй бірін бір төй бір керер. Керер. Маңдық оңырыққа дейін хана керер, оның оның қойпын ұрыттан, әжеретен барында Еттерінде қолыстаты қаға бар, онтан оларен қалың сөп ұрғыды тұрдықы. Әлбәқ, Джон Санатығар бұ байынай тоғы мостандай ден ұйытылар бағалары дейін қайдық бағары қын сөбей?
мин бием такую даву туго мол бадагате. Эддеттен манды ойлу дюйнюрус кустува барате. Онна эти бу үлелер бен оңор бупунганны Кавказстан бирге Кавказ болчута. Тахадиуда ибеске бул эми бейхаме манды булпут иччиде. Эми мостах болот ден согупуда. Онни бейдер мен согупуда та эхаме манды кебиттен. Нигнен раз когда был бахом командник был бар была. Удивлен на полади. На кинте тен картина ларган Казахстан, Кавказ, Монголия, среди не менее других гильдий вти. И те того было диган и гане холовара. А то вот среди мин тохти ане, мин би бар тюрк. Сидян нахтондар, олор интриги гильдий. Упсайна. Кинер был биадре чувас. Налар была, упсай би уругу, омуктар бит. Не хенга рекордер. Майгин харбола дело худжах. На того атанду кулади. Тух сирбит томута майгин харбола да. Бу картина, кои кунюгера нам тами эхара нам картина. Илбак кие балхомтатналар, манна кие уядиен ур турон толкуйдон сеп булгай дахтах сувта. Бу эхабин агам нагатан. Димитрий Николаевич Карякина. Керистен обладом. Был Сталинград ритер бара урага окчудан калды. Кени икки отун кыстак болду. Дидомга халдарым бара. Ол кени нек кристиан мен. Юлейне микыйы күн. Эңки ни көрбөт ак болган ди картыскан. Ол бул бутика картыска бары ди картыска ди түшпөт ак. Көп кырманды күлө бары. Картыска да бары. Улам та сирейне. Табылында дуу жанатын ду. Атам Аллах табылды бүтүп жиби. Жон терге карагар барагалдар. Жон ханатыгер кирер уя де Аллах кайылда беһелдин ханымдар ийм бахла. Мула тахин табылды бүтти аны. Ине кенти үгүс ыртыны бу таптал деген картиналы эм выставка кар деп аны халыстык эсере. Тур иска ной тур кадак так так кудай. Бул Мишель художник, австрийский художник Густав Климт. Улететен, когда рейт тремен, а халы пьем корюбина, кини улетер майгината, кини поцелуй день улетер майгината мы. Орду. А на джон сенка джахайн сенгаде, рахайдан лунла хорохтор ари хевлебетлер да дихая тусохойдуда. Саха ари семик хогоспула бден, кидитикелерин баллерете. А на тем пьем хаддер мандых. Манны көрүүгүнөн. Бем көрүүгүнөн тапталы манны көрдөрдүм. Нирек тоо томторуктах боллай, онда эйхосуна картыларга томторуктах нирек дагы бити. Анта бу кыры ордак бүттен. А сүйүүгө хыдди учам болуп бүтү бар акалар. Аны бу мики нирек хаддан томторуктах карай күрдү көрөбү. Олда бу хыттым улу онда бу художественный прием да күрдүк. Болушуп жон вниманиете манны кыттымда тарттар болду. Приемы мне бар болохтах была. Обязательно. Он тон манек дечилерді холовара картына тыны ме берерден холовара кейіне туары күйінен, әртшіменен, сабыдылын еме хепту холовара, күйіс берен хепту, өнен мүгіс дәтчі. Он тон әте выставка кемері ене хеттақа жоннор аранайдан алдыра бит. Кемері үйрер, көтер, кемері қандыры, соғыр, араны тұқ ерер, жоңа, шүйрен. Сюрен кирер. Олат туара күстәк болын хеп булади. Салгы барабыт атах баатыр ден картына. Эми олыс кеге болгондон тардар. Атах баатыр ме би билдер үлен болар. Бу чопчу ден бу ден өйдөпүн, тук тем аттаманы орупун. Тока андык. Бары елах, эбелах чом буллак бутти. Ол ебине бебин дактан болу. Ол бутун болу. Он би хайдакты болуха, куанды болуха, шөйдү болуха, жасты болуха, оғуды болуха, бар елебеті бәлерді бар бейтіні көрі істі айдалар. Кейі етігер қанды күрджават өрі оғу болар дейін өйді біл? Мұтын ол оңды көйді біл. Біліңі кәм искусства хайдақ дейіндігіне? Біліңі кәм. Мұтын олық нады болады. Қаған бағыр искусства әмбір.
Ханык тебе время надо. Баратурон надо. И искусство не то, кто там истек, потому что он олохпут тоху господа. Тохте мулари. Семика господа. Он хайдах тане был уюлу дюхни искусство олохте тимин хайдах трахта. Эн колабра индикитин хайдах караганы блин он хайдах кемин. Мотан мен бага нам ден хайдах össе он камни рету олдар. Блин хайдах утюю тох куддук. Ингнен турак. Ингнен турак куддук. Он тох чувствовал. И тоже еще мы не тренировали говорим бара. Это был ставка волон бара, это тренировали хом бара. Вот я тоже ради хайти барет. И на кинте это эн агаган бетин эгитигер бухдохник тарданы сахапласта води нартлера вид. Кини бочергар эн бочерн тоже май гнери он на кини руидургар эн беан тиер куда канигенду тиен ревин диен ханигенду май гнери хатигенду ветер тустун. Мен агаган антете. Бирге үлелебит доктор тастара бары билдер художник тарата олол кини Россия бир билдер художникер Аркадий Пластов кымайгын талдырды ол Аркадий Пластов нартыдын руйдан улханды билди битки мен ага мен түгө тыдын нар руй дүрөт он тети агагар тиен реан дөдин мен ага кедик улхан художник болду интервьюларга рахпытым. Он мне хотел тогда там тирка, ох, чё, пуна вагарам к нам воран такие, вот чё, дук там на этой день ценали вон. Никогда не тон, каз бирди аярки яха огогот тон самый бастыкы солу телячи учитала влади. Бүгүн бу выставкага эн учитала Люсеспан Кривошапки на колесалдар, кинеги там яка стихайин. Люсеспан утюкунинен? Утюкунинен. Жара уолун юренетчин выставкатын келен бүгүн үстөн көрөр жолго тиксе салжан жахайдай. Боже, кенилерлер мен наати өсөгөрүм ден мандык саха төрүт жарыгын болду алды болду алды ванна бу билим уканы кене мандык түһөрөрүн оюлурун жүһүнүрүн же сөйдүк жон бар хергетлер тоде така биги төрүт жарыкпыт ол боллага ди сүйөнү ийтини колобура сылгыны сүйөнү ийтини ванна биле оно ол ахын өлүн астан ол холовра тура-тура картиналар көгүстүк көстөр маны түптөк үйөк буруата төөлө аганы күн айдаганы ол нахашөй дээп атаган ийин ого огор дагына ол туугара маныык ийеи ухуктар буллага ди спонтан үөрүппит оголор буттан улхан аңара бары бу урхуй эйгетигер баалар ден үйрүгүн элестен кесебит оннук ото бээлери ухуаттаабыттара алты онта такабырыгын үйрөппит выпускниктарым бары урхуй эйгетер учуутал ким художник ким скульптор ким дизайнер оннук туох иден ылбыттарытта мен билен турак кийен туттабын онто мен бу оолорум выставкаларга хыжырбыттан үйрөбин персональный выставкаларын дактарынан аха астынабын үйрөбин итикенне элбоо аспирантураны бүтербите олох алтоондон такка бирген диен хин элбек ол ататтан таг үлелебетим учуутал үйренечилеринен диен уосномого барынын хин бээм идебин оголор үйрөппүт оголор бар иңеремин отон олокко суолларым булулар дийханыбын бу выставкага жан баран туук тыыны ыллын туук күйү ыллын бэгар бу выставка халдыктер келемит биги үйрөн көтөн бу выставканы ошой байкайды ахалларын көрөн барбыппыт онотон үйөрүү дуую үйрөппүт ого экиз выставката эдер кихи ону өссө даганы билгин да ыйталхан көрдөккө өссө даганы ологону ортоморганыгер өссө даганы выставканы кетехебит тиенеттим онотон бу портретный үлелере элбектер ону кайдагара биле ол бай байынайга айылкага хааска күхүнгө бу урукку хогуз биле темалары ылан урхуйдур курдук буаллагана кини портретка наха үчүгайдик үлелир эбит диен мен хыналатым
Улин был улем я хана лох сюрам аннерба, а мы кунду улем был. Каран каратун курду харстиген. Оннук уле белахта меттана атиламатта оннук. Бен тэ дохуюнул линча выстап карта. Антам бу икэ нади чуркени каста. Бу дигине бу выставка истёкён баран тёрди сиритерам олдунда. Нигине наа күйтүлдө выставката долгуяратем. Бидин уже битен бу бидейкен. Асем бидей кем болар булда аде. Не жон Сергей Хадиевдин тана жүрдүм. Ата көрөшүлөр Аллахан тахайдар булда аде. Не көрөшүлөр бе бараларга мактал бүтүрөт деп. Ону бу эн выставка нарагата бу хамсы кемегер түбеген жонго эм курдукта бу бу болуктах онун бу выставка этенге түмүктен эрерине ар делибит онун күндү көрөчүлөр бит биги саскылы сырдык оголу чагылхай түлү жикти выставката манан эфир бутун түмүктүбүт биги берилер битер көрсөк кадери.